Haino hailam sogo khajani takuk tai bukhuk songrong no khakhayo nor kaham no tongna hinai somung channel tini khe tui phaijao ka phulkobi tomato aluk akran khai thogri sanani hinai phaidi hinge ler ya woi phulkobi no bubar khak bai geranai ta aluk bukur khugui be hele bai genai akran rok bebang no bofor thegi ra bai geranai hinge led ya woi phaidi hinge kothok ke bhai ke songoi sa naile no an video no pai sajor tikhe naidi na hadi aluk bukur khugoi ang kolo kolo ke helep ka tomato no bo kolo kolo ke helep ka phulkobi budul bul khera bai kya akran no bo kosone kosone khera kha tabuk subai geranai পরিষ্কার কে সুনাই না হাদি আং দুইবার কে সুই না খা একদম কর্ম কুফুর কসা খা নাইথক দংখা তাই পিয়াজ কুচি কুচি কে হেলেপ কা মস্ক থাংব ফেকো কা তাই বেরমা বো মা বरै ন আং বখরক খিবই কাহাম কা বফর থেগি সুই রেখা তাবুক একদম পাইখা তাবুক সংমার দিকে ওস থাংছিনাই একদম নাইথক ngui দংখা তাবুক অজরাও আং som kisari renai som ek chamos tai kisari rwana som ampore chhotei bori renai tabuk khapai kha jotono ready kha tabuk songma digi thangsenai karai boksanai karai botung kha tabuk thok ri sinai karayo ang thok refine bai songka norok thok kasak bai phano songdi thok botung khaba pias ri renai pias brown color khainani bagi sang pula pias ri rekha kasa kasa khainai tai ologi wono mosono buri risine mosono bo kasa kasa khlainai ang jotono mosono buri ba kha tabo khaina haite kisa koli rifinai moso bai pias no kasa kasa khlainai brown color khaiei na hadi koli rifika haino hai kasa kasa khlainani bagai na hadi kasa kasa ngai phaikya ojora wata berma ri sinai berma thokutungo rakhangka logi logi no gele oi thango na hadi gele se thangka tabo ojora o fulkobi rong no sinai na hadi fulkobi rong no ri rekha tabo kaham ke kol nai som sutei rok phanang bai na kaham ke koloi na hadi kol bai kha abo haike no kol bai oi tabo kholobai ri rwana tak bono kholobai ri sinai 5 minute bono kholobai fulkobi rongni butui nongkhornai na hadi 5 minute yagulo hain hai khulogoi nai phinai na hadi butui nongkhorka tabo hain hai koli ri phinai na hadi tomato robo kisa kisa goli ma hain kha ketchup ma hain kha norom kha tabuk akran bori sinai ang noro akran cheri rena khairodi ang khai seriawo nyo songka seriawi songka sang thokjago seri norok seri chana khaiba jadi tabo akran roi kaham ke koli ri renai koli taisa haino hai kholop pinai একদম ঠিকে কলি খলবই ri renai haino hai 5 minute mono kholobi ton phenai 5 minute yagulo haino hai khulung nai phenai na hadi bati ro ran kha tabo haino hai koli ri phinai ojorawo kokoli nyok kholobo kolo khai buti phoranai kaisa noroni thani koimung norok jodi na ani channel katalang tong hangkai norok ani channel subscribe khaidi tai ani video no like redi tai share khaidi nongni friends tai family rong no norokni hamjang mang belai no nango asuk no hambai na hadi buti rok ran khaba tabok ojorawo mui buti ki sari rwana ekdom buti ran khanoro bo haike bo saima no buti riya boyo bo haike bo belai no thogo haipa no angkhai buti thokjago bon bagi buti ri sinai ang tui thanda no rakha norok nangkhai ti kutung phano roi sadi na hadi bo haike koli ri sinai obono tabo kaham ke kutuk renai kutugui phainani nasingi tongnai na hadi kutumang buti ran kha ekdom ojon kha nong khoksai phunuguna na hada aluk subuk kha fulkobi ro bebang no munbai kha tabuk tiklai sinai mui munui thangka na hadi buti ro gonong kha ekdom motomoi tongkha tabuk tiklaiei kholobui 15 minute ni yagulo norong nang haini hai phunugana na hadi 15 minute yagulo ekdom mui obo haingkha tabuk chasinai mai kutung mui kutung na hadi khoksawoi ang mai bo khurina kha tabuk mayo mui bogoi chasinai ang te kuno mangso muiso arok nangya mobile no thokjago khakhayo norok buji mangkhana hnai taisa norok obo haike chaya khongkai chadi belai no kothok tabuk chasinai haino hai norok bai taisa malai phinai next video o tinini bagai sukno hambai।